大家好，欢迎来到我的频道。今天呢，要介绍的是下午茶的咸饼之一司康。今天所要介绍的司康是樱桃司康，英文叫做 Dried Cherry Scone。那今天所介绍的 scone 所需要的材料有哪些呢？那我们来看一下，所需要的材料有 baking powder, salt, sugar, 1 egg, and dried cherries. This is the packaging. And almond extract, and flour, and cold unsalted butter. 一样的，我会将所需要的食材以及用量呢 list 在说明栏位里头，需要的朋友们可以去看看。那我们就开始做吧。